Знон ӕппӕт дунейы чырыстон адӕм бӕрӕг кодтой сӕ дины сӕйрагдӕр бӕрӕгбон Куадзӕн. Сабатӕй хуыцаубонмӕ ӕхсӕв аргъуанты цыдысты бӕрӕгбоны аргъуыдтытӕ. Бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима райсомӕй фӕстӕмӕ кодта Куадзӕны аргъуыдтытӕ. Уый фӕстӕ уыд дзуӕрттимӕ цыд. Уырнӕг адӕм цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты хӕрзаудӕггӕнӕг зынгмӕ. Иерусалимӕй йӕ сластой Мӕскуымӕ, уырдыгӕй та Дзӕуджыхъӕумӕ. Архиепископ Зосима Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ дины кусджытӕн ракодта бӕрӕгбоны арфӕтӕ. Сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ куыстой республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ дӕр. Сты куадзӕны бонтӕ, бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ гас чырыстон адӕм нӕхъӕн дунейы, мӕ афтӕ махмӕ Ирыстоны дӕр стыр цинимӕ мӕ ӕргом зӕрдӕимӕ сымбӕлдысты ацы диссаджы бӕрӕгбоныл, Йесо Чырыстийы райгасыл. Уый у адӕймагӕн ныфсы хос, ныфсы гуырӕн. Чырысти райгасимӕ, цӕмӕй махӕн радта ӕнусты цард. Ма уӕдӕй бонмӕ адӕймаг мӕлгӕ нал кӕны. Адӕймаг йӕ уд нал мӕлы адӕймагӕн. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ адӕймаг цӕры ӕнустмӕ.